Apa ya isinya? Ayo buka sama-sama. Hah? Monyet. Aduh, sampai bungkusannya. Apa itu? Mama, my son. Oh, apa itu? Papa bukain. Oke. Nggak bisa, ini udah lepas. Bentar ya. HP ini udah lepas. Lihat. Wow, kabra. Yeay. Ini apa ya kira-kira? Wow, ini. Apa itu? Kupu. Kupu-kupu. Coba lihat. Ini monyet punya cece. Ayo buka-buka. Ayo, buka. Gimana ini ya? Cece kemana? Coba Elyz. Oh, ini kuis. Bisa di kuis. Oh, squishy. Buka. Omae wa Sharingan. Ini isi tempel. Bisa tempel. Coba kita lempar. Hah? Aduh, bikin jorok dinding. Itu apa dong? Oh, ini untuk jari nih. Mana monyet lima. Nah, ini dia nggak boleh gerak. Kupu-kupu. Jadi dapat ini monyet. Coba kenalan dulu. DP nama siapa? DP nama Mimi. Mimi. Mimisan. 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 Aduh. Beli poptoy, kalian dapat satu mainan. Jadi dapat suprise. Ayo teman-teman, dapatkan di Indomaret atau di Alfamart. Ayo main ini. Ayo. Udah selesai teman-teman unboxingnya. Jangan lupa subscribe dan like. Bye-bye.